chicos, estamos haciendo un nuevo video y hoy estoy aquí. Bueno, lo que quiero hacer ahora es, como digamos, hacer un recorrido, o sea, algo para que se diviertan mis pajaritos, como tanto yo viéndolos. Y bueno, he hecho un tipo de recorrido que les mostraré en lo siguiente para, bueno, será muy divertido, ya que tiene, digamos, donde ellos se pueden esconder, pueden volar, pueden saltar, pueden hacer sus necesidades. Y voy a también tener papel higiénico, claramente, o si no me van a volver todo un desorden. Así que chicos, si quieren quedarse en este video, por favor denle like al video y suscríbanse. Y si no quieren darle like o suscribirse, solamente quédense en el video y ya. Ay, por cierto chicos, he cambiado mi fondo de teléfono. Bueno chicos, ha llegado el momento que les muestre, bueno, el recorrido. Bueno, aquí estamos, escuchan carros porque están pasando carros. Aquí está un dinosaurio, aquí hay una pelotica que por cierto a mi pajarita Esmeralda le gusta jugar mucho con esta pelotica. Y bueno, también tengo unos dos carritos aquí, este le gustará a mi pajarito Blue. Son pajaritos australianos, por cierto. Ay, se me acabó bueno, ahí está. Entonces miren, este carrito le gusta mucho a Esmeralda. Tengo ahí este muñequito, este otro. Y aquí en estos papeles pues no saben de que a Esmeralda le encanta jugar con este papel. Lo coge, se revuelca. El papel que está aquí, se van a subir aquí también. Ese cosito es por si lo cogen para que jueguen. Se pueden subir por aquí, pasar por ahí, hacer también ahí. Por acá hay otra. Tengo esa tabla ahí para que no me vuelen. Tengo a este chico aquí por si le quieren subir encima. Esperen, es que miren, estoy aquí haciendo este video, pero se me acaba la cámara. Pero no es de que vaya a acabar el video. Entonces aquí estoy enfocando a este chico. Pues sí. También tengo una tortuguita aquí. Tengo a Tasmania. Escríbanme en los comentarios si es Tasmania o Tasnavia. También tengo aquí este osito. Le puse un guante porque la verdad es el último que nos queda. Así que hay que saberlo distribuir. Bueno chicos, iré por mis pajaritos y después los verán aquí en persona. A ver chicos, ya llegué aquí con mis pajaritos. Aquí está Esmeralda y el que está aquí es mi Blue, que creo que ya está ahí divirtiéndose. Bueno, ya estoy aquí, ya solté Esmeralda. A ver Blue, bájate Blue. Bájate Blue. Espérenme mientras bajo a Blue. A ver chicos, ya bajé a Blue y Esmeralda y está Blue. Como, bueno, ya empezó aquí a moverse. Y bueno, si me va poniendo esa cámara negra es porque lo estoy haciendo así. Y es para acomodarse más que todo. A ver, Blue, sube. Blue, sube, que subas. Ahí está. A ver si Blue se quiere subir al ¿no? Sube, Blue. A ver si sube. Pero ahí mismo se bajó. Creo que a él le gusta más que todo. ¡Ay, Blue! Se me fue. Blue. ¿Ven? Tranquilo. ¡Ya se me fue!